Олимпийскай программаҕа баар спортивнай хаамыынан Саха сирэр дьарыктанан саҕалыахтара. Бэһис нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатын уонна университет базатыгар бу көрүҥҥэ сахалартан бастакы уонна соҕотох маастар Сергей Степанов ааспыт нэдиэлэттэн баҕалаахтары буор-босхо эрчийэр. Билигин Триумф кииҥҥэ оскуола үөрэнээччилэр уонна устудьуоннар сылдьан саҕалаатылар. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Сергей Степанов чэпчэки атлетиканан Сунтаарга Анатолий Осиповка 400 метрэҕэ дьарыктанан саҕалаабыт, онтон спортивнай хаамынан Лезгов аатынан Санкт-Петербурдааҕы университекка үөрэнэ сылдьан эрчиллибит. Үөрэҕин кэннэ үгүс олимпиецтэри иитэн таһаарбыт, дойду үрдүнэн биллэр оскуолаҕа Мордовияҕа, Саранскайга Виктор Щегиҥҥа алта сыл техникатын өссө үрдэтэн, онно сылдьан маастар нуорматын толорбут. Былырыын Сергей биэһин километрга Россияҕа үһүс бириистээх миэстэҕэ тиксибитэ. Билигин олимпийскай көрүҥү Саха сиригэр сайыннарар баҕалаах. Любой спортсменга самое главное это фундамена буоллаана ОФП буоллаана. Сиспититтэн саҕалаан опорно-двигательный аппараттан саҕалаан оннук выстроенная тренировка, любая тренировка. Эвелин буоллаана спортивный хаамыы диэн конкретно хому баран дьарыктанан хаҕалаабаттар. Биир биһиги иһин биир сүүрэбит, оҕолор оҕолор хайдах кэлбиттэрин бэрэбиэккэлиибин, көрөбүн, ким туох тиийбэтин, ким эрэ икроножные мышцы, ким эрэ тааһа мөлтөх, илиитэ мөлтөх, сиһэ мөлтөх. Ону хас биирдии отделын дьарыктаан-дьарыктаан сайыннарабыт. Уже декабрьтан, ноябрь бүтүүтүттэн конкретно ходьбаҕа диэн тренировкалар барыахтара. Билигин буолан просто техниканы ууруохпун наада. Самое главное уонна самый ыарахан диэххэ. Сергей Триумфка сүүрэ сылдьар алта оҕону көрөн талан ылан спортивнай хаамыыга ыҥырбыт. Салгыы улуустарынан сылдьан талааннаах ыччаты талар баҕалаах сайын лааҕыры үлэлэтэргэ былааннанар. Олимпиада кэннэ Ольга Канискина, Валерий Борчин, Сергей Кирдяпкин курдук чемпионнар маастар-кылаас кэлэн биэрэргэ сөбүлэспиттэр. Инникитин спортивнай хаамыыны Азия оҕолоро оонньуу уонна спартакиада программатыгар киллэрэргэ үлэлэһиэхтэрэ. Устудьуоннар бу дьарыкка физкультура пааратын оннугар сылдьыахтарын сөп. Мин оскуола дьон мен сүүрээччим улаханын дьарыктамматаҕа. Онто уһун дистанцияны сөбүлүү уонна спортивнай ходьбаҕа сүүрдэ табыллы диэмин киирбитим. Спортивнай хаамыы Олимпиадаҕа дьахталларга сүүрбэ, эр дьоҥҥо сүүрбэ уонна биэһин километрга ыытыллар. Хоту сир олохтооҕо тулуурдааҕынан, уһун тыыннааҕынан биллэр. Онон бу көрүҥҥэ биһиги ситиһиилээх буолуохпутун сөп. Сергей Степанов чэппиэртэн ураты оҕолорго 15 чаастан устудьуоннарга түөрт аҥаартан Триумфка дьарыгы буор босхо ыытар. Ньургуяна Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.